Nessen aytmaten-nneɣ, aytma, kra waytmaten-nneɣ d isekranen. Acḥal, lḥemdulillah, acḥal men waḥed akka-yi nessen-iten akka d isekranen, ɣas akka ffɣen i ubrid n Ṛebbi, mi d iwara t-id-tḥeqreḍ. Wa d iwara temɛamaleḍ did-s d lmuɛamala n diri. Bilɛaks, ilaq ad t-id-tɛamleḍ. Wacḥal men waḥed aytma, wallahi d aytmaten-nneɣ akka neɛlem zzi-sen, neɛlem s lḥala-nsen d isekranen. Cak mi ara nemlaqeɣ akka-yi, ad s-iniɣ, awqar ad taseḍ ad tẓalleḍ. Ad k-ini, wellah ar ad d-aseɣ a ccix, ssmana-yi ncallah ad d-aseɣ. Ntabaɛ-iten akka-yi. Illa yesɛa lxir. Ad k-ini, ncallah kan i d-ihdu Ṛebbi. Wi min lmefruḍ. Ncallah i d-ihdu Ṛebbi, ncallah bi'idnillah ad d-aseɣ, ad d-dewceɣ lǧemɛa-yi, ad d-aseɣ ad ẓalleɣ. Raɣma annu iɛlem d acu i ixeddem, mi zzi-s lxir. Wa fi aḥad lmerra mlaqeɣ-t-id 50, 50%, 50% deg leɛqel-is, 50% mačči deg leɛqel-is. Wa maɛa dalika hedreɣ did-s, wellah ar anagar d lxir i d-iffɣen deg uqemmuc-is, ncallah a ccix ad d-aseɣ, bi'idnillah ad ẓalleɣ, bi'idnillah. Wa tella yiwet l'équipe aytma, akteṛ min 15 n sna aytma, cak mi ara d-ɛeddiɣ yiwen ubrid anda mlaqeɣ ad afeɣ tessen ccrab. Wallahi aytma ar zzi-sen lxir. Ɛemṛek ad tḥeqreḍ yiwen, mahma illa, balak d ayen illa d acu t-iǧǧan meskin, d lmacakil, balak d lmaṣayib i t-iǧǧan meskin, iffeɣ ubrid. Cak mi ara d-ɛeddaɣ deg ubrid-nni ay d-ẓren deg libɛid ad ffren kullec. D leqder. D leqder. Wa d-ɛeddiɣ, ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam, a ccix. D leqder. Yusa-d yiwen n wass, ẓriɣ-ten deg lǧameɛ Ṛebbi, ttẓallan, wallahi aytma ar ferḥeɣ zzi-sen. Ula d nutni ferḥen. Ila yawmina hada, cak mi ara d-asen, ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam, ihda-ten-d Ṛebbi. Ɛemṛek ad tḥeqreḍ ḥedd. Ɛemṛek ad tḥeqreḍ ḥedd.